finnst bara mjög smart að spara. Ég spara það bil 35.000 krónur ári með sparitilboði N1. Og þú getur gert það líka. Skráðu þig á n1.is og sparaðu 20.000. N1. Meira í leiðinni. Þér eru boðið í fyndnasta matarboð allra tíma. Geðveikislega fyndin. Og smökkinn fyndin. Mig verkjar í andliti eftir allan þátturinn. Dinner for Smucks. Frumsýnd 1. október í Laugarásbíói og Sambíóunum. Ískápar. Heldur betur. Max. Hey, let's watch the game in my place. Hello? Hi. Where are you? We were supposed to meet up. Coca-Cola Zero presents The Impossible Made Possible. Kabow! Nice dress you got there. Change your plans, baby. Real taste, zero sugar. It's possible. Míla leggur metnað sinn í að vera ósýnileg. Strengir okkar tengjast þó öllum íslenskum heimilum beint eða óbeint með þjónustu við þá sem þjónusta þig. Sími, internet, sjónvarp, slökkvilið og slysavarnafélög eru meðal þeirra sem Míla kappkostar að bjóða fullkomnustu aðstöðu til fjarskipta á hverjum tíma. Míla. Lífæð samskipta. Come mio da quello cocciame. Un tuo Francesco di Cagli. Le porta un Demis Radovic. Un fiotto Alessandro Canavino. Un fiotto Vigo Rocianovic. Un sesto Juan Oliman. Un tuo Pablo Marocci. Marocci, un fiotto sia Rose Federico Secura. Un cavale Riccardo Tellini o formale della Pasqua del Corre Cia. Tara, guest of the great comments, give us a rest. Komið sælir áhorfendur góðir, við erum velkomin með okkur hér á Sport TV á Ásvelli. Þess að fer að hefjast leikur Conversano og Hauka í EHF bikarkeppninni. Guðmundur Marinó heiti ég og með mér Andrés Gunnlaugsson. Sæll. Þá er tæknumaður kominn að skipta sér á hljóðinu. Vel gert. Þetta ítalska lið, það sterkt. Já, en það verður gaman að sjá hvernig það verður hérna í dag. Það er verið að vera sæmilega hávaxnir. Það verður gaman að sjá hvernig þetta verður á móti Haukum sem áttu góðan leik á miðvikudaginn, fyrsta leik í N1-deildinni. Þannig að það verður gaman að sjá hvernig það verður. Já, Haukarnir hafa leikið ágætlega þessum tveimur leikjum sinnum annars verið í meistarakeppninni og svo í deildakeppninni, bæði skipting gegn Val. Það er
kynna hér inn liðin, þetta er skemmtilegt. Já, já, þetta hafur bara verið að vilja fyrir verkið ef við berum þetta ekki rétt fram. Nei, nei, markverðir Ítalarna eru Konstantinos Tilim Paris, Francesco Di Zegili og Jan Jurima. Aðri leikmenn eru Carlos Berti, Fartel Maione, Giuseppe Ezio, Davide Di Maggio, Raffaello Coricone, Demis Radosevic, Alessandro Tarafino, Igor Radjenovic, Pablo Marocchi og Federico Seguera. Já, þetta þú greinlega lesu oft á spaghetti pakkan, þetta gekk alveg ágætlega hjá þér. Já, já, þetta ekki, þarf mér að segja þetta nokkuð að þess að það hefur rétt, en galdurinn að láta að líta þannig út. Já. Út, já, haukum þetta, Aron Rafn Eðvarsson og Birgir Ívar Guðmundsson sem eru markinu, aðri leikmenn Sörfi Þorgeirsson, Freyr Brynjarsson, Einar Pétur Pétursson, Guðmundur Ást Ólafsson, Jónatan Ingi Jónsson, Gísli Jón Þórisson, Gunnar Berg Viktorsson, Heimir Óli Heimisson, Stefán Rafn Sigurmarsson, Einar Örn Jónsson, Þórður Rafn Guðmundsson og Björgvin Þór Holgersson, en þá meittur hann Sveit Þorgeirsson. Já. Verið að það einn mann til góða. Já, en öðruleiti eru þið með sitt sterkasta lið. Já. Það verður gaman að sjá þetta ítalska lið, hvað þeir kunna mikið og þeir hafa verið að gera ágætu stuti og gaman að bera saman íslenskan handbolta og spaghetti handbolta, þannig að það verður gaman að sjá þetta verður. Já, ég þarna náttúrulega undirbúningi mínu fyrir hennar leik á rettaði mér náttúrulega hauga myndböndum og klifti þetta saman og eitthvað svona. Nei, nei, það aldrei séð þetta lið áður, þannig að rennur blindi sjóinn eins og skildi svo að Halldór Ingólfssyni að þeir gera hálfpartinn líka. Já. Það er ekki séð mikið til þeirra. Nei, ég spurði Halldór um það, svona, hann sagði að þeir hefðu ekki náð í mikið á upplýsingum um þetta lið, þannig að þeir verða aðeins að leika þetta fingur fram til að byrja með. Ég sýnist nú að þeir alltaf spil með þeir eru alltaf að spila bara 6-0 vörn í talinir, þannig að sæmilega hávaxi líf og markmannir stór líka, þannig að það verður gaman að sjá hvernig þetta verður. Já, það eru haukar sem byrja með boltan sinni á rauðu búningum, þeir eru útiliðið í dag. Og með byrja á galopna 6-0 vörnin á Þórður Rafn, skorar fyrsta markið í leiknum. Góð byrjun hjá gestum hauka hér á heimavelli. Já, það 20 sekúndur fyrsta mark. Og haukarnir ætlar að spila sama og þeir gerðu á móti Val. 6-0 vörn, tiltölulega framarlega. Já, sjónabrot. Þetta sjónabrot bara, þetta það verður, ég mjög spenntur að sjá hvernig EHF dómar að túlka nýju reglunar. Þetta akkúrat, þarna lagðist línumærum bara og hindraði varnamanninn í að komast að í vörninni og það bara var að það dæmt sjónabrot. Já, það eru norðmenn sem að dæma hann leik, það var Kleven og Kristján Rambær. Sænskur eftirlistdómari. Já. Já, nú, já, já, þetta er engin varnarleikur hérna í byrjun, Björgur Þór. Nei, nei, þetta er virðist vera auðvelt svona til að byrja með allavega. Þetta var álíka auðvelt og hlíðarenda hér já. Á miðvikudaginn fyrir hann. Kannski er hann bara svona góða formudrengur. Já, ég veit hann svona er bara við, hann. Þeir líta allir mjög vel út haukarnir sem komum inn á miðvikudaginn. Þeir líta vel út á velli, allir. Já, við erum með réttenda mann hér í hægri skiptunni, Conversano, Pablo Morocci. Dómararnir eru að gera mikla athugasemdir við slagsmálinu á línunni, þannig að þeir eru ekki setjum mikið kerfi í talnir, þeir eru svona í óskum hefðbundum. Taka klippingar, já, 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 þetta gera hann vel. Já, Marocci sem að skora þetta mark, fyrsta mark, Ítalana 1-2. Það var auðvelt hjá hann, tók létta klippingu og hann kom inn á miðjun og óð bara í gegn. Það er að haukarnir, það er Stefán Rafn sem er hérna í vinstra hotninu, Þórður. Þórður Rafn á vinstri skiptunni, Björgvin Holgersson hérna á miðunni, Einar Örn Jónsson, hægri skiptu, Guðmundur Árni, hægri hotninu, Heimir Óli á línunni. Vel gert leik, tæma hotnið, hot bara, hot. Já, já. Boltinn fer í Marocci og út af, aftur fyrir. Hann bara vildi meina að hann leik í boltan
heldur á honum. Já, og löglegan hátt. Já. Það setjum upp hérna, núna haukarnir eitthvað. Reynar, Björgvin, hann mundur þetta skota hær í netinu. Létt með þetta, strákurinn. Já, einhverjú. Góðbyrjun hjá haukum. Ég var hann aftur í það sama, fyrir á milli, þetta skref, hárrétt. Það voru skref reyndar á hann líka hjá honum. Heimi róli með sendingu sem hann á aldrei að taka. Nei. Einu svona æfingu. Nei. Og þau töpuðu boltanum. Já. Hana. Reina þér gegnum brotan. Það tekst ekki. Þetta færa þér í miðjumanninn yfir á að það setja eitthvað upp hérna í talinu. Finnst það frekar hægt hjá þeim þeir. Já, leysa þeir úr vinstra hóðnuna. Já. Já, aftur. Radovsic sem var listi og þeir tapa boltanum aftur. Já. Þú heimur langt frá því að snerta boltan og komið sinni á línuna að koma haukarnir. Já. Það þessi línumaður hérna hjá þeim. Þetta nú Majóni. Já, hann verið nú vera mikið að beygja sig og íta með afturendanum og það bara stranglega banna. Já. Það eru mjög skipta skoðanir þetta. Þjóðverðnir eru ekki að vinna alveg eftir þessi línu, svo fara þeir í meistarakeppnin og þar eru þeir miskunnlega streknir út af hann. Já, já. Spurning hvernig ítalarnir eru að gera, við vitum það ekki. Já. Þórður, þetta Já, ólöfublokkering núna á heimi. Það eru konar þrjár á fyrstu þremur og hálfur mínútinni í ólöflega blokkeringar á liði. Já, ofnast allt hérna fyrir hægri skiptuna. Marocci skorar annar mark sitt og annar mark. Konar Sanó, staðan 2-3. Fimm mínútur linnar. Ekki mikið læsingur í sig hjá haukunum heldur þeim, ósköp varfarnislegt. Já. Þetta reyfa á. Já, já, ef þeir hafa ekki haft miklar upplýsingar þá er náttúrulega eðlilegt að þeir reyni svona þess að skoða það bara leið þeir að spila þetta. Já, Björgur Lóttir hóttir. Vel, ekki að Björgur, en að... Sendi ekki klikkaði. Já. Koma ítalarnir. Myndanum bylgja hann til upp. Já, já, hann bara Tarafino. Segir bara róa og bara... Tarafino róa þetta. Radjanovic hérna á miðinu núna og aftur leysir hann úr hotninu, Radovsic. Já, og kemur hann Tarafino, Alessandro Tarafino og jafnametinn 3-3. 3-3. Það ekkert fyrir þessu. Nei, hættir. Þeir kannski ætla að reyna að spila svona hægt og reyna bara að svæfa haukana þess. Já. Hún reyna lífi sendingu, brotuð á heimihóla, haukakast. Björgvin byrjar. Það þarf að setja þeim eitthvað upp. Það að koma saman á hann í klippinguna. Já, horfður enn sendingun á heimi, gengur ekki upp. Nei, nei, þeir eru stóri þarna tveir. Siggo er að... Skref. Já, auðvitaðast. Og það sést náttúrulega ekki í mynd, en þeir eru ekki að flýta sér í ítalarnar. Þeir voru fjórir sem bíðu bara í vörninni. Þeir ætlaðu ekkert að fara fram nema þeir þyrftu á því að halda hann. Þeir greinilega ætla ekki að sprengja hann að leika upp í læti. Nei, þeir ætla að bíða upp á göngumóta. Það ljóst. Þannig að svæfa anstæðingin. Þetta var Ricardo Trillini sem bauði upp á þessi, þennan háa. Já, aðeins að... Þjálfarinn. Aðeins að skamma sína menn. Já. Hann vill kannski fá meir hraði þetta, ég veit það ekki. Það er enn línistökuna. Þetta eru þetta... Tvær mínútur á heimi. Heimi, já. Miðað við það sem búið á þessum leik, þessar 7,5 mínúta, þá þetta nákvæmlega eins og Guðjón formaði dómaranefndar HSI sagði okkur á kynningafundi á reglunum að þetta yrði miskunnalaust tekið á. Slagsmál
milli varnar og línumanna. Já. Það alveg greiðast að þeir eru að vinna eftir þeirri línu. Það gaman að sjá hvað þeir gera fimm á... Skot í samskiptin enn á frákastun aftur. Kemur Marocci. Hann skorar. Bara Mark. Pablo Marocci skora þrjú mörk af fjórum, fjögur þrjú fyrir ítalskalið Conversano. Já. Þeir ekki ekki. Íslandsmeisturinn með höggum. Já. Þetta sallarólegur hingað síður ennþá. Já, þetta ekki til að örvænta neitt yfir. Þetta bara, nú sjáum við að Ítalinn koma framar á þetta. Já, og hann fær gult hérna fyrir að teika hann. Já, Stefán Rafn láð þarna. Stefán ætlaði að fara að lauma sér inn á leysinn. Þetta samóður gera móti val þeir voru einu færri. Þá tóku þeir og leystu inn úr öðru hvora hotni og reyndan á yfirtölu þannig. Gekk reynda mjög vel á móti val. Þar var þetta ekki... Eins og svo smarta. Já, það var kannski ekki eins og fyrirstaðan sem þeir bjúku stið haugarnir í þeim leik. Nei. Það búið og gert. Já. Koma þér hérna aftur og gera samantaka hínum einn frá yfirtalaðan. Þórður, Guðmundur Árni og hann frýst í gegn, það auka kast. Nei, lína bara. Boltan, já, þetta var bara lína. Já, tekur línuna fyrir út um teginn, já, það ekki verið að skoði því. Þannig að verð Aron sitt fyrsta skot. Frá Radovsic. Já, alltaf að reyna eitthvað að... Og fyrir Guðmundur inn, þá verð markmann hinum meginn. Já, Guðmundur er... Skiljum Paris. Það er óvanlegt að sjá hann klikk í svona færi. Þetta klikk á tveimur svona út í valinn. Þetta verið með svona öðrugari á hotnamönnum. Já, Cillian Paris og Aron Rapp komnir á blað. Og skotið hérna í þverslán á niður en ekki í netið. Nei. Þeir tæmdu hotnum mjög hratt. Þau settu línumann í blokk á milli 1 og 2 og skittan kom langt innum miðan upp í loftu og senda hann tilbaka nýr í djúpið þar sem að hotnamönnum fór inn. Já. Þórður, Stefán, Heimir Óli kominn inn á svona fullskipalið haukarnir. Björgvin tappa boltanum hérna. Já, kemst ekki aftur. Laglegt mark hjá. Marocci skorar sér fjórða mark og þeir fann þess að hann hafa tveim mörgum yfir, 5-3. Já, Björgvin fljótur að svara. Fljótur að kvita fyrir það. Það finnst að haukarnir ætla að fara að reyna að keyra þessu upp hraðan í þessu. Já, svona virka hálfværu kærir á mig, eins og mótspyrnum hefur verið svo lítil í byrjun að aðeins laga á. Og ég held líka, þeir áttu tiltölulega létt að leika á miðvikudaginn, það svona menn eru aðeins að þetta er ólega blokk aftur. Stelur stöðunni. Já, já. Það var að Stefán Rafn. Stefán, góð sending hjá. En skotið slag, Cillian Paris. Bara velvarinn. Það þú útlaði það. Majóne, fljótur að svara hennar hinum meginn, 6-4. Já, hann er hann ekki komið með eitthvað 2-3 skot varinn, þessi strákur hennar þá. Það er bara 2 skot, já. Það er þú ágætti svarum. Já. Komaðir í klippingu hérna á velgjör. Það er stengli með sér á ennveran. Dauðafæri. Já, þetta er bara illa skotið í tígang, hann búinn að exa, hann hoppar mikið upp og þessi bóttir er átt. Já, hann á bara að vera mjúkt í gólfið undir hennan markmann. Þetta er kæruleysi. Já, 11 mínútur og 20 sekundur betur vinnar þessu leik. Taka þeir hérna aftur, við erum að taka mjög mikið þessu sömu klippingar og... Það er að hotnamaðurinn Radovsic. Þannig að sá nú er þremörkum yfir, 7-4. Það er þótt að taka leik því haukarnir. Já, já. Hann þarf að veikja sína menn, það er ljóst. Já, hann þarf aðeins að með síðum. Hugsa hluta, við séum náttúrulega líka að þú... Trú
trúir ekki að ítalskt lið sé hátt skrifa, menn eru svona, já, ég hef nú horfði að spila við Ítali, þetta svona, það eru hvað margt sem að hangi saman í þessu. Já. Nú, það bara verið að horfa á tölvuskjáfi hér og í lýsingu. Já, þetta á netinu, við erum að fylgjast með þessu. Já. Ég held að núna þegar þeir eftir leik ég trúi ekki öðru heldur en að menn vakna þess og tæki á. Já, það augljóst á Halldóri, hann vægast á dósáttur. Já, þeir eru alltaf búin að fara hérna með tvö góð færi, þeir eru búin að gera boltamistök og já. Það er of mikið miðað við líð í þessu geðaflokki sem haukarnir eru á öllum mínútum. Svo hefur vörnin verið á hælunum í þokkabót. Jæja, sjáum hvað gerist núna. Við náttúrulega höldum í íslenska liðinu og skömmum okkur ekki fyrir það og vonum að þið bara spýti lófana. Þeir eru að leita mikið inn á línuna en þannig eru bara tveir mjög stórir hafsendar hjá Ítölunum sem eru að vinna vel. Þeir verða að fara að teygja meira á þessu áður þeir byrja að trúa honum inn á línu. Þórður. Ná auka kast. Númer 5 hjá þessi Pasquari hérna, hann virðist vera sterkur, mjög sterkur að vinna vel varnarhlutverki. Þórður á frákastegi hérna. Máttlis skot sem að vörnum varði. Já. Koma er aftur hérna. Já, þetta eru bara tvær. Tvær mínútur. Já. Radjanovic, Igor Radjanovic. Skytuna. Eitthvað aðeins að ræða málin á ítölsku síð. Alessandro Tarafino það sem fær tvær mínútur. Já. Sem hafa þetta rétt. Ég held að hann hafi hérna hrinta og Heimir var að rykja á línun og ítta að bakið á hann. Já. Þá eru ítælarnir klárir með... Já, þeir ætla að skipta, þeir ætla að taka markmann út af, það er dagur sem að austuríska aðferðin. Já, já, enn vera með löppinni. Já, ég man að þetta Kylian Paris. Sko, þeir eru að skjóta á fyrsta tempo á hann og hann alltaf búin að lifta öðrum fæti, menn vera að skjóta á seinna tempo á svona markmann, þeir eru bara að læra á hann. Þeir eru búin að gera þetta nokkuð sinni. Þetta fótur og törmyndun, nei. Að hann má ítalska bolta, ítalska bolta. Þetta má ítalska bolta, en má til norska bolta. Já, það spurning. Jæja, Öggar setja eitthvað upp, komum tveir á línu. Þórður, já, brotum honum. Þeir verða að setja eitthvað, þeir eru einu fleiri, að þeir verða að hendi komið upp á það. Jæja, kemur Þórður. Jæja, hann undir hendar skoti, það fyrir gegn. Já, það fyrir gegn. Það ekki verið að skjóta í drauma, hæði markverðarins þarna. Nei, nei. Hann Jæja, þá skipta þeir, kemur Giuseppe Lovecchio inn á. Já. Skulum vona þeir refsi fyrir þetta, verið ekki með mannimarkinu. Já, ég mena, þetta ágætt í sumið, ég mena, þú verður þá að vera með mjög fljótan mann sem að hleypur til baka. Já, fljótur út að, já, hann fer út að núna í kerfinu bara, það er alltaf eina vitið. Þetta er kerfið virka svona, þetta er ágætt í fari klippingu og svo bara hleypur hann út að. Já. Stefán. Já, hann ekki alveg með þetta í dag. Spilum við hvort að Freyr Siki og Freyr er farin að hita upp. Já, ég meina, þetta er bara... Svo er þetta sundur. Já, já, ég meina, það kemur, ég meina, hann lagar þetta bara, færi að fara út á smá stund og reyns á kollinu og kemur inn aftur stempur. Já, já. Ekki aðmæla þetta að vera með Freyr Brynni svona bekknum? Nei, það er ekki aðmæla þetta. Kemur Giuseppe út af og þeir eru í vandræðu. Nei, með glæsilegt skot hjá Morochi. Já, já. Þetta er, hann er allt í öllu komið 5 mörg af þessum 8. Já, já, hann er allt í öllu. Skora jafnmörg mörg á haukarnir. 8-5. Það kemur Þórður út af Stefán. Fer á miðjuna. Já. Freyr í hornið. Björgun í vinstri skytuna. Þetta er náttúrulega mjög gott hjá haukunum og... Halldór náttúrulega að nýta þessi stráka í fleiri en eina stöðu, það alveg frábært. Já, Stefán, gæmlega ganga hjá honum. Já, hæ. Sjötta skotið, Kylian Paris. Verið þessum leik. Já.
Já, staðan 8-5 fyrir Ítalana og þeir eru með boltan fyrir hálfleikur hálfnað. Ekki mikið hjá haukum, hafa skorað 5 mörk á 15,5 mínútu. Það þykir ekki mikið hér á ásöflum. Nei. Þetta líka breyta varnar. Já, 2 mínútur Einar Örn Jónsson og markið telur. Já, já þetta Majóni þarna að skora sitt annar mark. 9-5. Já. Sjörfi Þorgeirsson inn á Heimir Óli kemur út af þeir eru færri og þeir verða bara að spila núna og leita góðu færri þetta komið 4 mörg sem eru undir og þeir verða svona aðeins að þeir ekki missa of langt fram úr sér Nei þá verður þetta skref reyndar þarna það aldrei dómarinn dæmdi ekki Björgvin fer þarna Brunur já já, öxlin á undan þetta allt svona eftir bókinni Jæja, hvernig lítið ítalarnir út einu fleiri það kemur ljós hérna Þeir gera þetta sama á aðan þeir setaði línumanninn á milli 1 og 2 vinstra megin kemur klipping og hann fyrir upp í loft og sendir hann í nýri hotn já, nokkuð með vissum að það það sem þið reyna hérna upp já, ok, reyna að hitta afbreiða þessu Þetta hitt afbrið að detta strax inn á miðjumanni þegar hann að leysa. Já. Þeir stillu beins, hann fyrir á milli 1 og 2. Hátur loftið. Þetta allt inni. Já, já, þeir eru. Radjanovic. Þeir eru bara að skipta mark. 10-5, já, Birkir Ívar. Þeir eru bara, bara að pröfa, sko, hann ekki að finna sig í markinu greið og það. Það var gott að fá að fara aðeins og... Nei, nú var eitt skot fengið þessu 10 mörg að þeir. Já. Það var mjög góður hérna á móti val í báðum síðustu leikjum. Já, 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 já. Birkir Ívar eins og svona klára á bekknum, það ekki amalegt. Nei, það besta mál bara. Stefán Björgvin höndinu. Reyr opinn en Björgvin sér markið og skorar. Hann veikur niðri í greina, hann þarf að láta með mikið vænka þessi markmaður og hann að loka vel efri hlutaðan á markinu og þá vera menn að setja hann neðar bóttan. Það Hauka komið með fullskipa leið en þeir skora enga sig strax. Aftur var það Igor Radjanovic. 11-6. Fimm marka munur, það eru 12 mínútur til hálfleiks og Aron Rapp kemur út af. Já, þræl ósáttur, skiljanlega. Já, hann bara ósáttur í sjálfa sig og fær smá tíma til að. Heimir, hann klikkar ekki þessu færi. Nei, nei, ef þeir finna hann ekki nema þeir láti bolta fljóta meira. Þetta er allt og hægt tempo hjá. Já, 11-7, hér skiptir bolta. Já, Ítalinn búin að fá sig 7 mörg að þessu bolta vilja fá annar. Já, já, Siggi sáttur við þetta. Fjórum mörgum yfir er ásöllum heimaleiknum sinnum. Og sér núna þeir eru búin að gjörbreyta vardarleiknum aukarnir. Þeir eru alltaf fara að reyna að fara í 3-2-1 á það núna, fara framar. Já, já, þetta klikkaði hjá þeim. Ég sé að markmaður var komið vel út, hann ætla bara að henda á þetta að leta að hlaupa á sig. Láta að hlaupa á sig, já, hann fær raukt fyrir það. Það fær raukt í dag, Stefán. Þeir eru að notfæra sér og þeir eru bara að grýta fram. Já, maður Já, það kann ekki reglunar, þá erum við að gera nýta það. Já, sko, reglunar eru þannig að ef að markmaður hleypur í og tekur á mann á boltanum, en ef að snerti sóknamanninn, þá er það rautt spjald. Það er alveg strangt og skemmtilegt. Já, það er veg fyrir slýs. Já, þetta er aðalega að hugsa vegna slýsahættu. Akkurat. Svo geta menn verið sammálum og það sé rétt eða ekki. Vel gert hjá Frey. Já. Það ekki að gott að maður hafði, er að koma slagsmál í þetta, já, stýtt sér leið. Koma að hauka því, inn í teg. Inn í teg. Komið stuð upp með þetta ráðan íþjálandir en ásamt ekki að vera rátt innum minn líka. Nú vil ég fá bara mark aftur hjá þeim. Já, koma þessu niður í 2 mörg, það viljum við. Já. Björgum verður að... Jafna þetta fyrir leið, ekki spurning. Björgum verður að
stjórna þessu betur, fá meira flæði, koma þér hérna í eitthvað. Stefán út í hotnum og Frey, kemst ekki inn. Allt í lagi, allt í lagi, kom upp aftur bara, þetta var góð hreyfing hjá þeim, sendingin aðeins nýsöfnu og verða bara að byrja upp hann í. Björgvin, ekki er það. Það er einhver slagsmál hann sem er ekkert dæmt á. Nei, nei, það var. Dahl hoppi hérna í hotnumu. Þetta var slagskot. Já, Hósi, Federico Segura. Koma núna að keyra á þetta. Björgvin. Já, ekki spurning. Björgvin kom með 5 mörg, 11 og 9. Þeir eru að byrja að læra á. Það búið að koma núna 3 skot í röð niðri. Það allt inni. Þannig að þetta Dauða færi líka. Já. 9 mínútur og 15 sekúndur til hálfleiks. Tveggja marka munur, 11 og 9. Þetta búin að skora núna 3 mörg í röð. Já. Halda er helst eina vörn í viðbót. Já, þetta er einhver kast. Þræl sterkur hann inn á línunni þegar hann nær að búi til rétt að blokk þá eiga er erfitt með að koma. Þetta er svo meða... Það freist í löpboltanum, vel gert hjá honum. Þetta er svo meða lýskapur hann inn á. Og skorar sjálfsögur. Niðri, aftur niðri. 11 og 10. Já. Freyri frábæri þessu. Já, já. Hann bara líka það mikið svona drifkraftur í honum að hann þegar illa gengur þá rosalega gott að hafa svona karakter á bekknum sem kemur inn alveg eins og eitur nagli og vill bara klára hlutina. Já, hann rótaði hérna í talinni leiðinni, svona í kraftur í honum. Já, ekki fæl bara. Upp með hann bara. Það Marocci sem hefur skorað 5 mörk og farið fyrir ítlæska leiðinu hér sem að lá þarna. Hann harkar þetta vantar að sér, þetta bara ítlæsk. Það væla ítir þú séð eins og við þekkjum við. Já. Já, já, leikur farin að staða aftur og við lóstum við þessa músík. Með músík og öllu, sko, nú að... Keir upp stemminguna. Keir upp stemminguna. Það nú ekki nóg margir hérna á ásvöldum. Ég hefði nú vilja sjá fleiri, vonandi koma fleiri á morgun, því að... Íslensku liðunum veitir ekkert af þeim stuðning sem við geta. Áhörðum verða að koma og... Alveg samúl hvaða félugum þeir eru því að þetta dýrt að taka þátt í þessum keppnum og ég hvet alla til að bara sem eru að horfa á okkur í dag að horfa aftur á morgun. Já, já þeir geta komið í hús og verið með tölvuna að fá með sér. Já, sjálfsögur. Ekki það að við tveir séð það skemmtilegir, það kannski betra að vera bara saman. Það alltaf skemmtilegir að vera á staðnum, já, já, já. Við neytum því ekki. Já, já, þetta út af. Þetta að vera aggressífara, sko. Björgvin. Einar, Stefán, frábær fint á 11-11. 11-11. 5 mörkjur rauði á haukunum. Já, eru vatnir þetta til lýsið svo farnir að spila eins og menn. Læsileg pissa í hánu hann. Já, takk að ítalandi leikliði. Þetta var nokkuð samt aðtífumsvegt. Við erum alþjóðan eftirlismann, holröng innáskipting hjá Ítölunum. Hann horfir á það og gerir ekki neitt. Það sænska velferðarkerfi, vera góður við minnum á það. Já, það bara svo að sjá ítrekað á Íslandi og af hverju þetta voru öðru í þessu Svíþjóð. Það rétt. Sá er þetta Helga Magnúsdóttir gefa 2 mínútur á þetta. Ég leik hák á Akureyri, ja, flott. Réttilega. Já, ja, flott, ég meina rétt og bara rétt. Passaða aðgöngu með hest 13. oktober, en það er einnig þetta framtað ekki gegnum innkaupa. Eftir arfa slagan kafla þar sem að haukar mistu, voru 2-0 lifur og missi þetta svo í 11-6. 5 mörgum undir að hafa hendur betur spíkt í lóana í efnametin 11-11. En það er samt sko, svolítið aðdeglum það er 11-11. Við erum bara að fá 2 varinn skot hjá Haukum á 22 mínútur. Já. Meðan er ekki konu einhver 7 hinum megin, eitthvað svo leiðis. Það eru, já, 6 hinum megin. 6 hinum megin. Og það er, við verðum að fá bakkvöslu hjá og við verðum að fá grimmari vörn því að auðvitað höldum við öll með haukunum og viljum sjá það fara áfram. Já, sjálfsögðu.
fara sem lengst. Já, já, já. Skemmtileg keppni hjá bikarinn. Já. Það mæta flottu liðum. Já, þetta höndin á honum. Þeir séða tvær mínútur. Já, já, ekki fengu þeir tvær mínútur áðan fyrir að lyfta fætunum í miðri vörninni. Björgvin var það fyrir að slá boltan út af hérna. Já, já, þetta Hlutlaust alveg. Já, Nei, þetta líklega svarið í fótinn honum. Já, þetta veit hann og við hann. Þetta bara sannar að reyna aftur. Við höfum ekki að leifa þeim að eru fótboltaræfingum þessu strákum. Þá fara þeir alltaf að reyna að nota lappina. Það hárétt. Það ekki mörg á síðan Björgum var að spila utan deildar fótbolta líka. Nei. Já, það skoraði hann úr hodninu að Segura. Leikmann sem að ekki hrifist af hérna í fóðið leiks. Nei. Hann kom með þessu netið. Þetta kannski færið með því betra sem að færi. Já, já, hann var með hálfan tíu. 12-11, 7 mínútur eftir að fyrir hálfleik. Sjá hvað þið gera núna haukarnir. Tækja að saman þér hafa verið að taka í innleiks frá horni. Já, það komundur horni hætti við. Kemur núna. Freyr upp. Já, hérna. Hann sveif seglum þöndum. Þetta þetta ég nokkur hýrna sem kerfi á haukonum. Þeir eru taka klippingu á öðrum vagnum og leysin á móti. Sérstaklega ef að Freyr fyrir að stökk upp og skjóta. Ha. Þeir hafa ekki búist í þessu í þetta. Það er bara þannig. Já, þarna þeirra með slagskotan. Sendum fram. Það eru 44 sekundur í manninn og hefur hvernig að vilja spyrja hann inn á vantalega. Maður komin út eins og af þennan. Já, já. Það verður ekki eitthvað sem skoðið sérna leikinn. Ég sé núna bæði, þjálfarateymið að byggja Birkið að senda, já, senda já, fram. Já, Halldór búinn að sjá þetta sjálf. Já, já. Þetta bara eitthvað sem þú reynir. Já, já. Þjörfi Freyr, Guðmundur Árni hann skórar. Aftur gerir það sama og gengur vel hjá þér. Já. Og þeir komnir yfir aftur frá aftur að reyna farið. Sjö sekundur. Því að maðurinn kemur inn og Ítalinn ekkert að gera á þetta. Nei, nei, þeir eru. Það að spila á sinn hæga handbolta. Já, já, þetta eru. Runningur. Runningur ekki spurning. Tarafino, langur bolti fram. Björgvin, að varrið. Hvernig að frákvæmstinu? Maðurinn sem liggur á línunni, nei, nei. Nei, það var svo lítið. Já, það var svo lítið. Jæja, þannig að það Birgir Ívar. Geir þið nú á þetta, sendu boltan, koma, koma, jæja. Vel gert. Já, Birgir búin að verja tvö skot eftir að koma inn á. Þetta þurftu að fá, Magnum fara að taka færin. Já, líka dauðafæri, það það gott. Majóni hérna, verð svona galopin. Það góð auglýsing fyrir Gunnarsmaðurnes, Majóni. Það verður eftir hvað maður heyrir orðunum, já, já, réttu þeir. Ég held að sé framburðurinn, ekki að hann heiti þetta, en já, já. Jó, þetta hárrétta framburður, Pascal Majóni. Sipa hljóðkerfi í ítalsku íslensku nefnilega. Æ. Æ, já, það eru fjórar og hálf eftir. Nú verða þær að fara að setja sér að markaukarnar fá ekki meir en tvö mörg viðbútt á sig í hálfleiknum. Ekki hleypaði mig meir en 14 mörg í hálfleiknum. Reyn. Og fljótur að flauta, þetta var ekkert skref. Það er Radósits, Denis Radósits sem er kominn hérna inn á miðuna, var í hópninu framan að leik. Og hann að fara að tæta í gegn. Já, hann á að ruglaði síðan að freysa greinlega. Já, þetta er tappa boltanum. Senda. Stefán nær boltanum. Niður í núna. Nei, hann er frá honum. Já, já, var þetta vel. Já. Stefán ekki alveg að finna sig. Nei. Það er farin ansi mörg færi hjá honum. Skora tvö mörg, en klikkaði ykkur fjórum um skotum. Já. Já. Áfram með þetta bara. Þetta er tvítugt og lærir. Já, ég heldur ekki þess að þetta sé. Nei. Við veitum hvað hann getur drengurinn. Já, já, Radu Ofsets var að vera frá honum með Heimiróli podcast. Hann var ágætt streiningar þessi strákur. Hann fyndar vel og... Já. Leysar minn, koma þér hjá máta. Nei, skref. Já, þetta eru bara skref. Skref á Marocci. Senda. Kom
Maður á þetta Stefán. Já, glæsilega. Hanna kom þetta, bara... Ákveðin, hann ætlaði þessu bóta í netið. Hundósáttu við hinn. Já, hann veit hvað hann á að gera með. Vel gert hjá honum. 12-14, svona svaramenn er alvöru. Helvitis kjartaði. Nei. Lengi að koma bóttanum. Það var bara miður, tæknistjórinn heim bara leiktöf sem já, var réttilegt. Hann vil fá höndun upp strax. Já, já. Og það vil áhverjandi líka. Og hvað nú? Einar Örnbeka, nei, nei. Heimi Róli og Majónega. Þeir vegu ekkert. Tveir sterkir strákar aðeins að kljást. Norrmennir að fara að taugum hérna. Já. Já, ég ekki hérna þessu, en með ekki gera neitt, sko, mið þeirra í körfubolta. Einar er farin að benda á að gamla afárið það sem er að vera að fara að trekkja upp aftur, þeir eru búin að vera svo lengi í sjöfnum. Já, þannig að varðið Birgir, það var reynda hárrið. Já, þetta er... Eins og ég var að segja, miðherjar í körfubolta þurfa að slást miklu meira kontakti til þess að finna þessi stöðu inn í tegi í körfubolta og þá þurfa línamenn og væntanlega í handbolta og þurfa aðeins að fá að snerta hvernig annars. Já, já, þetta, mér finnst að menn taka þessi full hátilega meðan er ekki, þetta er bara verið baráttun stöðu, það er ekkert annað sem í gangi. Nei. Einar, Stefán, Björgvin. Það var Elgert Þjónum skotið ekki gott reyndar. Jó, Guðmundur Árni neð frákvæmstun og skorar. Já, já. Elgert Þjónum. Rópar marka strátt með manna markið hans. Haukar þremmörkum yfir 12-15. Já, það 1-20 eftir. Það svo sagðir áðan. Þú vildir ekki að þeir myndu skora meira tvö mörk. Þeir eru að gera þá skora því þegar þeir eru að hálfa mínútur. Þeir eiga bara að setja þessi markmið núna. Þeir eru búin að þeir spilu haukarnir illa fyrstu 17-18 mínútur leiksins. Þeir eru að spila nokkuð vel eftir að... Já, já, aftur. Já, Guðmundur Árni. Hann fljótur og hvað gerir hann skorar? Það... 12-6 Halldór tekur leikli og hárið um tíma og vakt í sína menn. Þeir eru miklu betri heldur að þeir voru sýstu 17 mörgum. Við getum vakið að tegla því að það sýstu 11 mörgum leiksins hafa haukar skora 10. 10, já. Staðan 16-12 haukum yfir. Þetta er akkurat þetta sem við sýnum. Já, það er vel varist. Gott, vel, vel gert. Það er að fínu hafna kom sér í hálfgerð vandræði. Ég held að gísa upp í, hann kom ekki inn á þessi einna hálfleik þegar, sko, þetta bara, hann er að gera þetta kolrám. Majóni, og hvað? Vítakast. Já, já, ég... Það maður sjá heldur hérna, nei, þetta bara lína, já, þetta ekki neitt. Nei, nei, já, nei. Kölvu, við þetta. Það var ekki neitt, neitt. Nei, hann bara þorði ekki að skjóta það, og mikið harpins og höndanum ánum eitthvað, ég veit það ekki. Jæja, Ígor Radjanovic tekur síðasta kast fyrir hálfleiks. Minkar hann því þrjú mörg. Jæja, hann gerir það, vippar sig yfir Birgir Ívar, skorar sér þriðja mark. Staðan 13-16 í hálfleik, haukum yfir. Eftir að hafa hennar leik afleitlega verið fimm mörgum yfir, undir sig 11-6. Það var haukvæðir snarlega snúið leiknum sér yfir og eru þrjum mörgum yfir 13-16. Já. Markaðist í fyrir hálfleik hjá Ítölunum eru Pablo Marazzi með 5 mörg, Igor Radjanovic 3, Pascal Majóni 2 og þeir félagar Demis Radovic, Alessandro Farofino og Jose Federico Segura með 1 mark hver. Konstantinos varði 9 skot í markinu. Hinnum meginn Björgvin Þór Holgersson markaðist með 5 mörg. Guðmundur Árni skorað 3 líkt og Stefán Rafn Sigurmannsson, Freyr Brynjarsson 2. Þórður Rapp, einnum með tvö og Heimir Óli eitt. Aron Rapp varði eitt skot í markinu og Birgir Ívar þrjú. Þeir eru með auðlýsingar og koma svo með seinni hálfleikinn. Mér finnst bara mjög smart að spara. Ég spara það bil 35.000 krónur á ári með sparitilboði N1. Þú getur gert það líka.
Skráðu þig á n1.is og sparaðu 20.000. N1. Meira í leiðinni. Þér boðið í fyndnasta matarboð allra tíma. Geðveikislega fyndin. Og smökkinn fyndin. Mig verkjar í andliti eftir allan þátturinn. Dinner for Smucks. Frumsýnd 1. oktober í Laugarásbíói og Sambíóunum. Ískápar. Heldur betur. Max. Hey, let's watch the game in my place. Hello? Hi. Where are you? We were supposed to meet up. Coca-Cola Zero presents The Impossible Made Possible. Kabow. It's a nice dress you got there. Change your plans, baby. Real taste, zero sugar. It's possible. Mila leggur metnað sinn í að vera ósýnileg. Strengir okkar tengjast þó öllum íslenskum heimilum beint eða óbeint með þjónustu við þá sem þjónusta þig. Sími, internet, sjónvarp, slökkvilið og slysavarnafélög eru meðal þeirra sem Míla kappkostar að bjóða fullkomnustu aðstöðu til fjarskipta á hverjum tíma. Míla, lífæð samskipta.
Já, komið sælir aftur áhorfendur góðir. Við erum klárir hér með seinni hálfleik. Leik Conversano og Hauka fyrir leik liðanna í EF bikarnum. Já, ég nú 13 16 Haukum í vil. Já, nú fékk fengu Haukarnir tiltal. Þeir voru lengi inn í leikliðinu. Þeir eru orðnir mjög strangir með þetta. Ég fekk tiltal í gær í mínum leik. Fékk eftirlitsdómar að koma og sagði sér og það eru 11 mínútur síðan að hálfleikur er byrjað. Ég sagðist ekki geta gert það. Ég talaði bara svona mikið að hann yrði bara að þola það. Já, því fyrir hásegt. Já, já, nú byrjar þetta aftur hérna og við svona sjá, ég held að þetta lítur mjög vel auk núna með auk hvernig varum miðan hálfleikinn. Það 16-13 fyrir haukana. Já. Spila sömu vörn og gett svo vel í fyrir hálfleik. Já, minnum á það að þeir eru gestalið þannig að það stendur 13-16 á töflunni. Konum sér á heimaleik. Já, skoti stönginni hér. Frá honum Radjanovic, kemur Freyr. Vel gert. Já, finnir Stefán, Björgvin og tappa boltanum. Já, hann mikið vænka þessi maður. Já, hann maður Jóni. Þetta skref. Þetta bara skref, þetta ekki einn fríkast. Narocci fekk fríkastið enga síður. Já, tekuðu boltan í loftunum, tekuðu tvö fer til liða 3-4, þetta bara. Já, já. En hvað það, við viljum sjá aftur vörð hérna, búa til heldur rólega gott forskot. Það verður alltaf gott fyrir seinni leikinn að vera með nokkur mörgi blús. Já, seinni leikur sem já. Líki beinni hér á mörgi klokkan 6. Já. Ég sé betur núna hvað hann er, dómarinn að dæma með ólöglegu blokkina. Já, hann Stefán. Hann fer inn í teginn og kemur ólöglegu öfugum megin á það. Víti. Já. Þetta bara... Stoppar hann í döðaferðinu og fær á sig vítakast. Sílim Paris var hann að vera sér tíunda skot. Já. Eða var ekki fyrir hann, þá voru haukarnir í það minnsta búin að skora 20. Já. Það Birkir Ívar á kemur framlega mót honum núna. Grígor, hann skýtur í Birkir Ívar. Nei, ég vil ekki að segja hann hafi varða. Jú, jú. Það hann hlutverk að vera fyrir. Koma haukarnir inn í róluheitlum, stillu. Einar, Björgvin og Stefán. Þetta heimi Óla, nei, maður ekki að grípa á. Nei, nei, hættu. Koma Íslandir. Þetta erum við svo. Félagar. Eða það sem Radovic. Já, já, hann reyna að kera hann inn í og Freyr gerir þetta mjög vel. Já, hann fer Radovic út í hot. Breytar hérna aftur. Já, þarf að finna og kemur hérna inn á aftur. Getur hann að vinstra meginn. Já. Radjanovic, hæra meginn. Já, miðinu segi ég, þannig skýtur hann, það varið. Og Marocci, ná frákastinu. Já, Marocci gerir það og skoraði fyrsta markið í seinni hálfleik. Já. 14, 16. Það er eitt hérna sem ég hef svolar ágjur af hjá haukunum og lið, eins og Ítalnir og önnur lið fara að læra á. Það hefur ekki komið skot úr hægri skýttu í leiknum. Já. Og sama gerðist að móti Val að þeir verða eina verður þó hann grífa allar markið þá verður hann samt að skjóta ef hann eitthvað slæmir öxlinu sko því að Hann einar, já Því það það verður að koma ógnum Aðeins að þurrka Þetta hafist hann í Haukar ekki skora hérna í þrjára hálfa mínútu setni hálfleik Í krossin, þarna, vel gert inn og hann skorar glæsilega stúta Glæsilega gert hjá honum Þetta er svífur lengi búin að láta markmenni stíð út úr stöðu og Seti þetta þá bara listilega yfir hausinn á honum Já Já, frábærlega gert Koma Haukarnir hérna í vörninni áfram í 3-2-1 Freyr eitthvað að teika Já, já, þeir eru báðir aðeins að
klemma hvern annan og, og dómarinn bara segja hætti því kurteislega á norsku Heimir Óli 2 mínútur fyrir að íta á baki á Majóni Heimir Óli fara út af annarskipti í leiknum Hann að fara of geist þarna í hann sko Majóni lætur sig svona falla, hann finnur hann að koma aftan á sig og lætur sig falla, hann veiðir hann reyndar aðeins í þetta. Já. Jæja, koma að gera þetta sama ítalnir, línumar fer á milli 1 og 2 vinstra megin. Allt opað svona miðinni, já. Radinović, skorur sér fjórða mark, 15-17. Björgur Holgersson tekin á raunferð Þetta hvernig leika hérna, 4-5 Byrja að fara langt út Gunnar Árni Einar, Stefán og Freyr Freyr, já Nú eru Einar Jóns bara að fara þarna Vel gert og tilbaka, tilbaka, haldur blokkinni Og Einar kom að simpla þarna Já, Freyr mættur glæsilega að spila Þeir gera þetta mjög vel haukarnir, þeir leysa inn og ef þeir ná ekki þá blokk, þá heldur lín, snýr hotnamarum við og tilbaka og þeir, þetta vel gert þá. Já. En gerir sama... Missa boltan eða hvað, nei, Majóni vakandi, þannig maðurinn hann átt að sjá þessu. Þarna maður drefur svo djúpt, miðjumar fer hérna yfir, leysir inn. Glæsilegt mark hjá. Gísli á náttúrulega að taka minút. Þetta bara. 16-18. Stöngin inn. Já, Radinović skoður með 5-ur. Þeir eru tveið sem að skara fram úr hérna, Radinović og Marozzi í liði. Í sóknarleiknum í liði. Ítalana. Já. Freyr vildi eitthvað minna að fara andlita á sér. 4 sekundir í manni. Það eitthvað lítið. Já, leysi Freyr, Stefán, kemur Jónatan Ingi inn á. Jónatan Ingi Jónsson kom inn með fyrsta skipti í leiknum. Já, aðeins að ef honum að koma við boltan og vera með. Já, þeim er komið 2 brottisönnir og og þarf að tefla á 2 hættum með hann strax. Björgvin, já, vel varið. Þetta fór bara beint í exið á honum. Meina Ítalinn aðeins að koma í hraða. Það slægt skot yfir hjá Radinović. Það bara slægt skot. Það að keitt þennan einhvers þar útsölu í Austur-Evrópu. Jú. Jæja, set aukin og setið smá hraði í þetta haukar. Við þurfum, viljum fá sjá Við leiðum að fara að stilla upp, setja upp bláðan, þá allt opið. Já, Björgvin. Alveg svo talar við þarna, ég vil klipping bara á Björgvin, 16-19. Sjö mínútur liðnar hérna af seinna hálfleik og 19-16 fyrir Hauka, þannig að þetta allt á réttri leið og við viljum samt að þeir bæta eins í og auki markamuninn. Þessa inn hérna ítalanir frá hægri. Já, vel varist eða hvað, nei, ekki nógu vel. Þengjum matið þeirra Grefun og Rambern. Já, þetta var bara vel gert hjá honum. Hann sleppti honum og tók bara, nú hann skoði eigin mann, það var gott hjá. Já, aukar eiga þennan bóta. Kera, yfir með hann. Gísli Jón, mættur hér til leiks. Þú spila vörninn á Raflöfi og Stefán. Já, glæsilega gert hjá honum. Komið 4 mörg, 16-20. Þetta þeirra besta maskína, það þessi seinni byggjur hraðu blöpp og þeir eru bara halda því áfram. Já. 8 mínútur línar af seinni hálfleik, 4 marka munur haukum við vel. Þetta svona hægilegt. Já, já. Ég finnst samt ítalinn þeir eru búin að skora of mikið af því þetta ekki það gott lið. Það 16 mark á sig á 38 mínútur, ég finnst það full mikið. Það eitthvað sem segir mér að þeir eru að skora minna á morgun. Vonandi. Leik
1 og klukkan 6 sem eru líka beint hér á sporti segið öllum frá því. Freyr snöggur, það gaman að sjá hann vinna þetta fyrir framan. Já, kasta boltanum burtu, Ára Freyr. Skorar auðveldlega. Freyr komið með 4 mörg. 5 marka munur, höldum við 16-20. Eru vægast og ósáttir. Jæja, það geta haldið áfram að væla í Atlanta, það verður ekki tíki markaði. Eins og í fyrirháleik, þá kemur markmaðurinn hlaupandi upp með boltann að miðinni. Já, hann veit að þá að fara nýtt upp. Það málum við það. Þetta eru 32 skref. Það farum við ekki kastað einhvern sigur. Nei, Halldór ræði við á sinni góðu fljúandi norsku, þannig að hann... Ég alveg samfærum það að ef að hauka þeir ná góðu fórskoti, eru með einhverju helst 10 mörg marka mun í þessu leik að þá fara Ítalnir í kvöld og fá sér rauðin og verður nokkuð sami leikinn á morgun því að ég alveg handið þessu það. Já. Sko? Já, já, þetta svona smá mikið hjálp. Ívar. Já, Tarrafínó skorar. 17-21. Já. Jónatan fer núna inn á línuna aftur Gísli Jón. Þetta bara vörnina. Já, og Ítalinir fara og reyna að fara núna í 5 plus, fara með framala, sjá hvort þið ná eitthvað að leik. Þetta er skref, já, já, þetta er bara skref. Já. Það er alveg hárrétt dómur. Koma Ítalinn hérna, reyna hraða flöp. Já, það Radjanović. Hann skorar sitt 7. mark. Hann þarf. Björgvin. Fekk eitthvað högg þarna. Já, hann þarf greinlega bara langa flugbraut þessi. Leikinn stöðvar hérna aðeins með huga Björgvinni og Hóngeir sem stengið smá höll. Það lagast við það bara. Staðan 21-18 fyrir Hauka og það eru 20 mínútur eftir þessu leik. Já, þetta lítur ágætt út í Haukanum. Já. Haukan er stillt upp hérna, Björgvin kemur fær aðeins að hvíla sig. Áfram halda Ítalnir að fara í 5 plus. Það ánúðar að veisla fyrir haukana, það opnast mikið fyrir gegnumbrotsmenn. Já, Tjörfi. Tjörfi komin hérna miðjuna, þessi hvíla Björgvin. Stefán Klæns er þetta markið. Já, já, það er bara... Fyrta markið hans. Já, já, þetta var alvöru skotarhólfi. Já. Framhjá Grikkjánum í markið. Markið í þarna. Gísli kominn að slást hann af Ítalann sko. Hvaða bull þetta kæri norsku vinir? Þetta að verða aðalmálið í leiknum hérna. Barðunum á línunni? Já. Já, þetta einum of. Gísli ekki svona haldi utanum hann. Hann þannig að hvernig fara hann að setja hendurnar? Já. Já. Það hann raunningur. Þetta Já, hvað það? Þeir dæma þetta svona það þýður ekkert að... Já, og tvær... Kast og tvær mínútur. Já. Þetta er, sko... Lovaccio, Giuseppe, vinnuðinn Lovaccio sem að fer út af. Já, fer þarna blindu meginn á hann. Ég til þetta ekki í tvær mínútur, en þetta er eitthvað nýtt sem á að vera til þess að vernda skotmennina. Og... Við verum bara að lifa við þessar reglur og nota þær. Já, læra þær, spila með þeim. Já, já. Það hárið. Þetta að vera mikil umræða hér á milli Ítalnir að halda þessu koma á kaffu úr sjöndið. Það sem ekki spjalla þeim. Já, kemur Þórður Rafninn á, Stefán aðeins að kvíla sig. Já, já. Þetta er besta mál. Þeir
Halldór, hann hreyfir bekkinn vel, það allir að spila mikið. Sjörum við komin inn á línuna? Einar og svo Guðmundur hafa spila allan tíman. Hraðaflug hjá... Og Birkir Ívar verð frá Ratúsið. Strax tilbaka, kom á það. Þórður Einar. Þórður fer hann í gegn, já, slána, aukakass. Haldið að þetta var ekkert eða víti? Já, allan að koma vel í gegn þannig. Það bara skref. Já. Svo sé tæknistjórinn, hann að horfa endursýninguna. Já, ég held að sé rétt að voru skref. Þessi að tæknistjórinn hafði loksins rétt fyrir sér, þannig að hann hlaut að koma. Það ekki oft sem það gerist. Nei. Guðvísulofa, hann ekki spila lengur, það var ólega blokkar ekki hverjum einasta, einhver einu sem sóknu. Það var skjóttu velgert. Guðmundur, hann skorar. Hann svífur virkilega vel, hann lendir að nánast inn á bírmerkinu, velgert hjá honum. 18-23, 5 markamunur. Já, og skipta þær aftur eins og þið gerði fyrir hálfleik. Taka hérna, hérna megin. Í markmannstreyjunni, já. Eða markmannslestinu. Lestinu, taka þetta hérna megin núna til kemur klippingin og svo leggur hann stað út á. En það er einhver athygli mína, sýnir kannski ekki, sést kannski ekki mynd, en standa tveir á bekknum, bæði markmaðurinn og... Já. Og lágmarka markmaðurinn setjist, það náttúrulega fær ákveðið fórskoti að geta hlaupið inn á, svona hefur þetta verið, já, já, dómar að tala við og lætur hann ekkert setjast. Nein. Ætli Guðjón sé að fylgist með þessu? Í útsendingu? Ha, já, það var allir. Já, ég kemur hann aftur á sama. Já, ég hérna. Já, já, getur ekki máli. Nei. Áskiptaðir. Hann kemur ekki út af. Já, já, hann fór út af. Já, já, þetta var nýtt taktík hjá hann. Þannig að þú sást ekki betur en eitthvað skoraði, ég var að fylgjast með einhver aftur, var þetta ekki Radjanović? Jó. Marocci. Nei, Marocci var það. Jó. Hulurinn hérna vellinu með það. 19-23. Þá svo áhuga að verða þarna á bekknum hjá þeim og glemdi leiknum. Já, þetta að vera góð sýning hérna, þeir stóðu allt í norður hver á að fara inn á hver að... Ég held að þjálfarinn alltaf hlaup inn á, hann var orðið frekarasti. Já. Æja, Tjörfi er hérna áfram inni, Björgun fara að kvíla, kemur innleysing. Guðmundur Árni Þórður hérna. Tjörfi, auka hress bara. Já, já. Þetta var ekkert annað, hann ber enda viðkynna það. Einar, Tjörfi, á framhjá. Já, það var alltaf lagi, þetta var góð tilraun. Koma þér í hraðaflaup. Marocci, á Freyr stelur boltanum. Boltu nummer 4 heldur sem að stelur í leiknum Freyr. Einir eru lætur Kristján plata sig í markinu. Hann springt á lágið, hann steig á hann. Konstantínus, Kylian Paris, að verja sér 12. skot. Koma ítælinn bara hérna í róluheitum. Seinna hálfur að hálnaður, þannig að við vonum nú að haukarnir bæta hans í þetta. Stað 23-19. Jæja, Marocci. Þetta er bara kyrstöður. Já, áttunda marki sem hann skorar 20-23. Já, Þórður rappar að stóð þarna og horfðu á. Það er að hún breyta Ítalinn enn og aftur, nú fara þeir 5 pluss á vinstri væng. Ja, þeir eru svona að pröfa einhver afbrýða af varnarvinnu. Já, eitthvað verða þær að gera. Komast ekki áfram með þessari spilamöngu. Einar. Þórður og Freyr inn. Já, laglega upp á hálfum. Já, laglega gert, já. Freyr komið 5 mörg. Ég held að það sem Ítalinn er að reyna að gera núna það af hægri væng hefur ekki. Hann hafði ekki komin inn mörg bakum hotni. Já. Þannig að hann er reyna að klipp út vinstri vængi núna. Það tókst ekki betur en það að vinstri hotna fór inn og skoraði. Seta þér upp hérna Ítalinir eitthvað. Ég finnst þér Ítalinir fór að spila mjög lengi áður en einhver aðgerðið fær í gang. Já. Það er hérna... Þetta er svona eins og verið að sjóða mjög hægt einhvern mat á Ítalíu, sko. Það er að búti í kjöldsósuna. Já, maður verður náttúrulega sömu dómarar í leiknum á morgun og... Já, ég get... Reiknum að þið komist upp með þetta þá líka.
Já, það verið farið yfir þetta með eftirlit. Já, ég eftirlitsdómari fer náttúrulega eitthvað yfir þetta með þeim og Já, ég ætla ekki að túlka bendingar tæknistjóra sem hvað verið gert hér í kvöld. Það Róðari Radjanović, Serbin, í liði Ítalina með sitt 7. mark, 21-24. Þeir halda áfram Ítalina að klippa út á vinstri væng, þannig að nú ætti nú að vera vel opið fyrir Tjörfa hér á miðjunni. Tjörfi Jónatan. Einnir í teig og boltinn í markinu og hann fær bara aukast. Hann fær aukastið. Sörfi Einar. Sörfi eftir yfir. Yfir, já. Koma þær. Koma í talnir, reyna ekki mjög hratt upphlaup en... En nóg hratt var það. Já. Þetta erum við að skora sitt 8. mark. 22-24, munur komið niður í 2 mörg. Já. Þetta óþarlega lítið munur en gerir það bara verkum að leikurinn á morgun mun skipta öllu máli ef að heldur áfram. Já, já. Mér finnst haukarnir fullværi kæri hérna. Já. Mér finnst svona, já það kannski ef þetta dugarinn til að komast áfram að þeir vinni í báða leikina með 2-3 mörkum að þá er það alveg nóg náttúrulega. Jú, jú, vissulega. Já, Gísli Jón með erfitt skot þarna. Hef ekki segið þetta hefur verið sendingamark. Já, þetta var það heila. Það kemur Serbin enn og áttur að finna Majóni. Hann skorar á einsmarksmunur. Já. Já, hérna. 23-24. Þegar Halldór fari ekki að taka leikli. Jó, jú, það gerist núna annarkvort núna eða næst. Þrjú mörgur röð hjá Þesska leiðinu Freyr. Einn upp. Já, það þurfti enginn að fara með honum. Ég voru að fá sér. Var smá síðasta þetta í vörninni og... Já, þú maður gerir að nýta það. En sko, þetta svolítið skrítið, þetta mjög kaflaskiptur leikur hjá Haukur. Þeir, þetta nánast þessu copy-paste af endurtekning af fyrri hálfleiknum. Þeir byrjuðu mjög hægt, fóru seint af stað að keyra hraðaupphlaupin. Nú kemur aftur svona kafli hjá þar sem ekki keyrt upp hraðaupphlaup og ekki verið aggressífur í hlutina. Skemmtileg, skemmtileg, skemmtileg varnarleikur hérna í Einar Erni. Hann var að hindra það að Radovsic gæmist, geti leist inn á hotninu, gerði sér breiðan og pinta hann í teig. Já, já, það var aðeins. Og úr var gæða blokkaringa sem alltaf opnaðist. Já. Ég held að alltaf tækið verður að lesa hérna tilkynningu. Konukvöld Hauka, ásvöldu lögundarskvöldi 16. Ég finnst þetta að vera varðinn, já, ætla bara við kynnaðum, ég finnst þetta sé að verða þessu saumaklúkur. Menn eru ræðandi hér fram og tilbaka, þetta eru svo þetta sé sko old boys á æfingu, það rætt hvert einasta atrið hérna fram og tilbaka. Það eru svo leikinn í gang. Já. Sammála því. Gott hjá Freyr, Freyr að vinna vel hana fyrir framan, hann alltaf að hóta, hann fljótur að koma tilbaka í vörnuna. Þórður, að vel varið, Þórður lét teima sig í vitleysu og Birgir Ívar varði þetta vel. Maroxi sín er laglega takt alltaf annars lagið en svo gerir hann ekkert á lönguköflum. Nei, mér sé flestir að þetta virðist vera svona lið sem að tekur einhverja kippi og þess á milli, kannski eru bara ekki betra formi en þeir virðast taka þetta svona, aðja. Jónatan, vel varið, vítakast. Guðspjald á bekkinn. Nú hann búin að fá nóg, allar hann að ræða meira. Heyrðu? Já, já, Grikkinn bara stoppa dómarinn. Já, kom. Þetta var áhugaverð. Ég, hann hefur sagt því að hann kontu til líðar að fá einhver smá úsó eða eitthvað að grísku síð. Já. Þetta var gott. Þetta var skemmtileg. Hann fyrir vitir að gefa tvær og neini. Markmann er bara að sagði neini, komdu með mér vinnur. Já, komdu vinnur. Jæja, þá er Guðmundur Árni, hann skorar. Já, 7. marki hans, 23-26. Það eru tímindur eftir þessu leik og ég vil sjá haukana keyra þessu. Við vitum það alltaf hættulegt ef þú ferð að koma hinn aðstæðingum aðeins að fá að fara að fá blóð á tennurnar. Já. Þá fara menn að fá trú.
Jajó, hann skorar Radinović 24-26, hann komið níu mörg allt og mörg mörg frá honum Já Já, þeir svona Það alltaf, eins og ég var að segja það, þetta erfitt að vera í svona barn klikka sig hérna hér eina, tvær sóknir og hvað þá, þá eru hinu komnir inn í leikinn Já Nýja hálfmynd og tilleikstoka í fyrirleiknum hér EHF beikarnum Stefán, á gott markaðum Sjötta markið hans Líður ágætt að þið skettinu hóndamanninu knáa Já, ég með þetta stór strákur og sterkur þannig að hann með og flotta skotönd Já Já, Guðmundur Hóttir nær boltanum, hann þarf alltaf að leið sjálfur eða hvað, Freyr með honum, Guðmundur farinn aftur og skorar. Já, vel spilað í haugunum er hálfminutunum, 24-28, tvur höfumur. Freyr, Rotsi, hann bara ykkur hræst. Það frábært, ég veit ekki hvort að áhörður við að teki eftir þessu að Freyr, hann ávera fyrir framan, hann vissi að Guðmundur lá eftir, hann kerði og fór beintin í hotnið í vörnina og... Guðmundur byrjaði þá fyrir fram, hann var mættur, það var lokað svæðum, þetta var frábærlega vel gert og þannig búið að skilgreina alveg hvaða hlaupaleiðir menn eiga að fara tilbaka. Já, Freyr tilur enn einum boltanum í þessum leik og hvað? Skorar! Já, Já Freyr komið með sjömar, það frábær í þessum leik, Freyr Brynjarsson. 24-29, Skyldi vera að þeir séu litmyndir ítalnir því að hann svo eldrauður hérna Ég skil ekki hvernig geta sent á hann Þeir voru alltaf á skóna, maður, eitur grænir Gæti verið skóna sem þeir var að dásta Æ, ég held það Hann náttúrulega hafði ekkert fyrir að stela þessu, sendu bara á hann Nei, þeir sendu beint á hann En fimmarkamunir þrjú röð, haukamarki röð Já, en þú sé bara núna einhverjum þrem mínútum Þeir keyru hraðan augnablik, þeir eru það miklu betri Já. Þá eru þið búin að slíta á frá sér aftur. Já. Þannig að þetta var komin í tvö mörk og þetta sýni getur minn á þessum tveimur liðum. Það alveg tíminn að hafa milli handbóltalegra getu á þess að tvekja liða. Já. 24-29. Já. Haukarnir eru að skora nokkuð mikið. Það samanskapi, jú, þeir eru búin að skora 29 mörg, mætti alveg vera fleiri en ég veist 24 mörg á ítólunum og 8 mínútur eftir að leiknum Og mikið Já Ég hefði vilja halda þessu ítalska liði í 21-23 mörgum í heildarleiknum Til að þeirra geta sé ekki meira en það, þeir eiga ekki að skora meira Já, nú eru slettar 8 mínútur til leiksloka Spurningi hvort að ítalarnir ná að minka munin aftur eða hvort að haugarnir bæti enn betur í Marocci Já, já, en vel varði að byrja því varði ítekast Þetta eru Það fær náttúrulega frýtt skot Það er auðvitað hjálpinn Það sko, tvær myndunar eru réttar ef hann hefur farið í hálsinu á honum en Hann fær frýtt skot, þannig að hann að fá tvöfall fyrir það, það ómikið. Það var það, Radinović á vítapunktinum. Þenni Birkir Ívar leikur sér að honum. Þetta kóti fyrir neðan okkar hættur. Já, já, Birkir Ívar kann þetta. Það er ekki að platta sér svona, það er ekki sér. Nei, nei. En það geta rétt honum bóttan þess vegna, þetta svo slagnar. Já, þetta var svo gömul Arjófot flugvél sem var að taka loft. Þetta var svo hægt hjá honum vítakastinu. 24-29 Nú alltaf leysir Gísli inn, já, þetta er annað afbrigði fyrir einu færri Stefán Björgvin Ég vonu á fljótur að flauta, Gísli burtu með þig, þarna inn aftur Stefán á Gísli, nærboltanum með Lína Já, Lína Nú koma þér, ítalarnir Já Já, vel varið þarna, Gísli Jón fremstur, freyri með honum, hlýtur að gefa neinin en driplar bara. Gísli Jón hlaufti hérna. Þarna í það minnsta tilbaka. Þetta er... Já, freyr dauða frýr, ykkur fljótari vinstra með við hann. Það þýðir ekkit að svekkja á sig því, hann vissi ekkit að manninu við hliðan á sér og leika hann á höndan á sér. Það breytir yngu, sko, með hann. Alltaf hægur til að vera driplar þarna á miðjum vellinu, það er blöpi. Já.
En og, og sérstaklega því þú ert í fyrstu bylgju hraðaflupi, þú ert ekki að tala um að sé flytja upp boltan, hann er að hann bara senda hann á fljóta mann fyrir á fyrstu bylgjunni. Hann, hann er að fá að taka þessi mikið að skrifa um þessi glæsi í Ítali hérna. Marotti? Já. Já. Sko, nú Birkir að fara hann að þurrka hann og leiðir á þessu. Já. Konan býður heima með steikina, þannig að hann vil fara á þetta. Bara klára leikinn. Jæja, þeir eru með þetta eina leik hér við Ítalnir, þeir eru einu fleiri. Þeir eru nú þannig hátt upp í lofti. Hann skorar. Já, já, þetta, þeir gera þetta mjög vel, en þeir eru að greina að spila þetta aftur og aftur, sama kerfi. Jæja, haukarnir eru búin að finna svörðu þessu morgun, 25-29. Halldór á þetta leikrinn að þetta. Já, ég finn, menn þurfa bara að færa með og... Á... Freyr. Nú, Freyr komin í gegnabrúti. Er eitthvað til þarna Haukur kom með fullskipa lið Já Stað 29-25 fyrir Hauka Heimur Óli sýnist mér vera að gera sér klára hann bara að fá að hvíla hérna í einhver 8 mínútur sem hann fekk sinni að setja í brottisjón Já Stefán út Já, Jónatan Já, lagli vipa, nei, jú, inn fór hann stönginni Inn fór hann, já, já, vel gert Já, já, fyrsta markið hans, 25-30. Það Heimir Óli kominn inn á vörnina. Já, já, þetta laglega gert hjá orðnamanninn á miðinni. Já, já, Freyr veit upp á sjökina, hann seldi sig í fyrirfinstunni til hlíðar. Og... Já, 26-30. Og hann að gera sig Aukonum virðist ekkert líkja á, það bara að gera þetta í róluvitu til að byrja með. Stefán og Björgvin. Gísli Jón hérna hægra með hinn. Þetta voru hægt hjá þeim. Stefán gerir strengu sér í gegn. Já, já, hann, hann gerir þetta vel. Stefán að spila lengstum vel af í dag. Hann byrjaði illa, fekk að fara út af hans og hvíla sig. Átti slakar fyrstu tíu mínútur, hann búinn að spila vel restina leiknum. Já, hann hefur verið fær allan leikinn, klikkað hans upp af en skotingun gengið vel. Þegar hann átti að sé aðeins á stuðunni, Marjóni. Smá miskilningur á milli heimis og Freys, hver átti að taka línuna þegar hún datt inn eftir aukakastinn. Já, fjóra mínútur eftir. 27-31 Haukarnir í fínustu stöðu fyrir seinni leikinn á morgun Já, já, vel spila þarna Björgur Hólmgeirsson fljótir átt að sjá sofandi í tölunum Fimmarkamunurinn í Ég vonaðist til á morgun hjá Haukonum og þið þurfa aðeins að stoppa í vörnina hjá sér hún hefur verið full værukær á köflum Já. Og þeir mættu keiru hraðan strax bara í byrjun leiks og klára það og í þetta greinlegt að þeir vinna þennan leik spurningi bara með hvað mörgum mörgum Fullflotur að flauta hann á dómarinn, hann var ekki búinn með skrefið sín Skil ekki því dómur að maður veri ekki með auglýsingu frá ykkur á bækinu Æ, einkennilegt já Ha, hvað var nú? Fótur held ég að þetta dæma, fótur, þá voru tvær. Þá voru tvær. Já, já. Það eru þessum stóða vellinu þá gefa þær það ekki. Majóni, þá hann skorar. Það er frákvæmstinu Birkir Ívar. 28-32. Og gefa hann nafni Ískapurinn á línunni, já. Já, þetta er, við áttum nú einu sinni eitt sem hann kallar Ískapurinn, hann er ekki alveg svona hávaxinn, en, en álíka tryggvaxinn. Hann mikill og stór hann inn á línunni og blokkir af hér. Stefán Björgvin og Gísli. Gísli ég, spila. Stefán bara. Já, skotið er ekki dætt á þetta. Nei, nei, bara var ekki neitt leitt. Það er sitt svo Tarafín og hann skorar. Kemur sér liður í þrjú. Það engin munur.
Gísli er alveg týndur hann, það er að segja bara alveg sögur í þessum leik. Gísli er alveg týndur hérna í þessu núna. Í skiptunni hérna, já, hann fær boltan sinn, stingur hann niður og drepur allt flæði. Já. Það er alveg. En það að gera, ég meina menn þurfa að komast í leikæfingu og... Já, þetta góður leikur í það. Já, þeir fá sín tíma og... Þeir eru þeir verða bara... Smá springi kraftur og komin í gegn. Já, 29-33. Já. Hann tekið vel á í frúa leikuminn í sumar. Já, það augljóst. Það náttúrulega fengið undirbúinnustíðanbíl ómeiddur, það langt síðan það hefur gerst. Já, það langt síðan það hefur gerst hjá honum. Og það að skila sér, það klart mál. Það þarf ekki að skúra gólfið hér á eftir, það Ítalinn búin að svífa hér fram og tilbaka og... En ég, þetta allt of mikið verið búin að láta þetta ítalska lið skora á svo 29 mörg. Já. Það er sko... Allt of mikið. Og við erum aðtöga að þeir skoruðu ekki náttúrulega 12 mörg í fyrrháleik á það. Þeir skoruðu 13 mörg í fyrrháleik. Já, 13, já. 13-16 í hálfleik. Já. Það var meira að skora það í seinni hálfleik. Jó, þetta ekki dóðilegt hjá haukonum með að þeirra getu, Ítalnir hljóta vera alsælu, búin að skora hérna 29, ná kannski 30 mörgum. Já, já, Gísli Jón hérna fyrir, Maja Óli tekur. Þetta var löngu hendi þegar þessi framfyrir það alla. Já, já, þetta var velgert hjá Gísla núna, hann var fljótur að loka á hann og velgert. Rósa fyrir það sem velgert. Róni, stöngininn, þegar Marucci er að tína markið hans. 30-33, aftur komin eru þrjú mörg og það eru 45 sekundum til leikslokar. Já, já, nei, bara. Spurningum þau hægt að setja þetta upp, hvort þið reyna að spila þetta út. Þeir hafa nú sýnt að dómarnir að þeir eru ekkert að drífa sig upp með hendina. Nei, ég, það hefur ekki. Lappir upp með boltan. Þeir, það hefur ekkert verið mjög dulur í því. Nei. Björgvin, Gísli, nei, frelsið ég, á leiklið. Þegar 19 sekundur eru tilleiksloka, Halldór vill fá eitt skot og það sé hauka meðin og Já. Eitt mark. Vill ekki fá, vill ekki gefa þeim mögulega á svara Nei, sko. Koma sunnir í tvö, ég þykist nú nokkuð viss um það. Þetta er hvert mark telur sko, en það samt eitt svolítið allir svært að þessi leikur að nálgast lengt á knattspinnuleik. Þetta er að klukkan að verða hálf sex. Já. Maður verður að setna í matinn eða þessu heldur svona áfram. Já. Þú ættir að neita því að fara í tölfarana hérna eftir þeir finnir í viðtölu. Þú ert drífað þessu mengið. Nei, allir það, en þetta er... Það er búið að vera allt of mikið að stoppa mjög þessu. Þetta drepur fyrir lið til þess að þessu haukana sem eru góðir og eru vanir að spila hratt og mikið þá. Þetta drepur niður allt flæði þegar endalaust verið að stoppa þetta. Æ, við þurfum ekkert að kvarta yfir íslenskum eða eftir dómurum aftur þessi norsku eru miklu veri. Já, í það minnsta leið eru þeir alltaf að stoppa og það endalaust. Spjall og dans við markmennin og annað eftir því. Já, það höndu komin upp. Stefán, það aftur fyrir þér. Hann skaut í varnamanninu og hann sagði að það hefði verið... Og ekkert, þeir bara láta þetta bara. Leiknum með lokið, 30-33. Þess að ég fari hér yfir tölfræðina meðan að hinn knái með þulur fyrir hleypur niður og tekur við töl. Við minna á það að þetta var útileikur hauka, þannig að endaði 33-30 fyrir hauka, það þeirra heimaleikur á morgun. Hinn gríski markvörður hjá Ítölunum, hann varði ein 14 skot í leiknum, leikmann með 5, Pasquale var með 5 mörg, Demis með 2, Tarantino var með 3, Igor var þeirra var með 9 mörg, þeirra markahæstur var Fabio með 10 og Jose var með 1. Þessi eru Freyr, þessi fyrstu 20 mínútur arfa slakar en svo sýnið bara þeir eru miklu betri. Já, þeir eru hörkulið og þeir eru atvinnumenn sko og þeir hérna nýttu sér tækifæri okkur, við vorum að
aftarlega ómikið að mæta þeim. Sér líka henni setna áleik þegar þeir komast á ferðina. Þá bara fara upp að bomba á markið og það erfitt að stoppa þeim. Leiðum við komast í vörnina, náum að brjóta þeim. Láta að spila eins og við viljum. Þá ráðum við mjög vel við þá. Þið eigi nú að vera mjög sterkari lið heldur en þetta og þið hljótið að finna þátt á vellinu. Já, já, einhvern hluta. Ég vil samt ekki vanmeta þetta lið og ég hérna sér það. Við vinnum um þrem mörgum en samanskapi þá held ég að þetta sé verðugt verkefni og hérna, það verður erfiður leikur á morgun. Það er kannski erfitt að spila á móti en þeir spila gamlan austur-evrópskan handbolta að ganga upp og koma sér upp með að reyna að svæfa leikinn. Já, já. En þeir eru eins og gerði setna á leik, þegar komast inn í leikinn, að þetta koma hratt upp, skýta reyna, koma bara beint á að bakurinn okkur og það er erfitt að stoppa þetta. Þetta er eitthvað sem við þurfum að vinna upp fyrir næsta morgundaginn, að reyna að stoppa þessi mörk hjá þeim og þá ættu við að vinna þá, það er alveg klárt. Já, og þá ætti það kannski að vera nokkuð þægileg. Ég ætla ekki að lofa neinu. Ég eins og það er betra að vera hófar í þessu og koma bara tilbúnir til leiks, ekkert vera myndið vanmat í þessu. Þrjú mörk, það er náttúrulega ekki mikið og menn þurfa að vera á tánum á morgun. Alveg klárlega. Þetta er engin munur. Það er alveg klárt. Takk fyrir þetta, Freyr. Það er ekki allir farnir út. Ég ætla að ná í einni viðbót. Það séu ósáttu við eitthvað, drengir. Hvað séu? Ósáttu við eitthvað. Já, ja, kannski bara varnarleikinn. Við ætlum að byggja okkur vörn og þá þurfum við að gera eitthvað betur en þetta og fá 30 mörk á okkur. Freyr talaði voðalega vel mynda lið, hvernig fannst ykkur þetta? Var þetta erfitt að spila á móti þessu liði? Já, þeir eru stærri en við og þyngri en við og það kostar svona ekstra kraft að taka svolítið á þeim. En á móti kemur að við höfum snerpuna og grindina fram yfir þá. En það var svona allt of stór kafli í seinni hálfleik hérna sem við eiginlega slökuðum allt of mikið á og nýttum okkur ekki svona þá kosti sem við höfum fram yfir þá og leyfum þeim allt of mikið að ná að komast á ferðinni og þá skilar kílóamunurinn sér fyrir það. Þannig að það var svona það sem við vorum að ræða hérna. Hvað þetta voru mikil svæði sem við skildum eftir í vörninni og þá var orðið erfiðar að hjálpa og þá fáðir betri skotfæri og Birkir er bara nóg gamall til að verja því miður. Já, er ekki bara spurning um að setja Aron aftur inn í þetta en... Ég held að hann hafi klárað bara öll orðin í orðabókinni í þessari ræðu. Þetta er bara 10 mínútur. maður hefði verið búin að teygja allt hérna á meðan. Þetta er íþróttafréttamaður. Já. Þetta gerir upp leikinn, kallinn minn. Nei, þetta lið er ágætt og hérna, en fyrst og fremst er þetta við sem erum að hleypa þeim í hérna svona skot sem við viljum ekki vera að hleypa þeim í. Allt og nálægt og óáreittað, þannig að hérna, en það er eitthvað sem við erum að laga. Þetta er náttúrulega bara tímabiliðin í byrjað og hérna, þetta er eitt af þessum sem fer vonandi reynslubankar. Fá þessi 30 mörg á móti þessu liði, það er náttúrulega allt og mikið. Mér finnst það. Mér finnst það bara allt og mikið og sérstaklega er mikið af mörgum sem eru að skora úr annar eða fyrstu annar bylgju hraðaupphlaupum. Og það er hérna eitthvað sem er algjör óþarfi. Morgundagurinn, þetta eru bara þrjú mörg menn þurfa að vera á tónum og vera klárir í þann leik. Þú veist að það náðust ekki að þægilega fórskot. Já, mér finnst það. Nei, ég meina að við erum bara að nýta það sem að jákvæða tínsinlega. Sóknarleikurinn gekk eiginlega allan leikinn mjög vel. Og varnarleikurinn þegar við náðum að stilla upp var svona kannski 70% í lagi. En það var svona kannski á kafla of margir feilar og á sama tíma vorum við of langt frá okkar mönnum í vörninni. Þannig að það er það helsta sem við þurfum að laga. Að fara betur með boltan í sókninni og kannski vera bara duglegri að vinna á fótunum í vörninni. Á móti kemur þá er þetta ennþá leikur og við viljum náttúrulega fá fólk til þess að fjölmenna hérna á morgun væntanlega, heldur ekki að peppa þetta upp og náttúrulega horfa þetta hjá okkur líka. Já, klárlega. Þetta, sko, þeir náttúrulega fóru að ferðast frá Ítalíu hérna allan gærdaginn og hérna það er væntanlega tekið sér tollaðum í dag. Þeir mæta eflaust mun frískar á morgun og hérna búnir að kynna sér okkar lið og sjálfsu og við þeirra núna. Og þannig að ég held að á morgun verði allt annar eikur í gangi. Takk fyrir þetta, strákar. Einar, Örn og Birgir Ívar, já, við verðum hérna aftur á morgun klukkan 18. Sýnum seinnileik Hauka og Konversson og hér í EHF bikarnum. Guðmundur Marinó og Sport TV, Andrés Gunnlaugsson, Sigmundur Páll Lárusson og Viðar Már, þakka fyrir sig, þakka fyrir að horfa, verið sæl.